Horas ma di hita saluhutna, manang di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan songon naung somal pinatupa kontenta di ombas on, Paima Mulak Hosa Loja, binahen ma tongosan sian balian. Isi ni videonta di ombas on i ma taringot tabahen judulna Opat Umpasa dohot Di Hata ni Ulos. Di hatiha hita mangampehon ulos tu berenta manang sian hita tulangna. Songon on ma hatana. Na parjolo sahali, marulahula dope hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata. I ma di siala asi dohot holong ni rohana na mangalehon di hita saluhutna hahipason. Hipas do antong hami na ro sian undungundungnami, i ma mangadopi gokhon nang joujoumuna. Suang songon i nang hamu hipas do antong didapot hami, na gabe boi hita marpungu di jolo ni bagasmuna sigomgom nasa pangisina on. Na marmula ma i tutu, mula ni na uli, mula ni na denggan, i ma di na manjalo pasupasu parsaripeon hamu berenami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Dohot sekaligus ma i antong di na manggarar adat na gok hamu tu hulahulamuna, suang songon i tu angka raja ni tuturmuna. Marhite i ma antong bere, dison ro do hami tulangmuna, saluhut nang angka ompungmu, nantulangmuna, laemuna, baomuna. Saluhut ma hami dison uduran ni angka tulangmu di halalas ni rohanami antong. Dison diboan hami do ulos sitorop rambu jala ulos na ganjang. Asa anggiat ma antong pininta ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas di ho bere tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma tutu tumibu ma hamu dililiti andormuna, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa situbuon anak ma hamu, situbuon anak dohot boru, donganmu ma saur matua. Asa saurdot ma antong hamu tu dolok, saurdot tu toruan di na laho mangalugahon solumuna, i ma di na mamungka rumah tangga na imbaru. Jala gabe ma hamu antong tutu gabe keluarga sitiruon di tongatonga ni keluarga, dongan sahuta, tarlumobi ma na mangoloi di ajar ni Tuhanta. Gabe keluarga na berbahagia ma ho bere dohot borungku tu joloan ni ari on. Asa tongtong ma tutu hata ni natuatua ma dohononnami. Tampunak ni Sibaganding di dolok ni Purbatua. Marhite antong tangiangnami tulang, tibu hamu mangabingabing, donganmu ma i saur matua. Asa sinuan apokat ma antong di topi ni dalan. Marhite tangiangnami antong tulang tu Amanta na martua Debata, sai tubu ma di hamu anak na marpangkat dohot boru parjabatan. Asa dengke di salesale, dengke porapora. Siangkup ni naung gabe antong di ho bere dohot di borungku, tumibu ma hamu sahat mamora. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat antong huampehon hami ulos na ganjang sitorop rambu tu ho bere dohot tu borunami. Sahat ma antong liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hatana. Adong angka di hata pangidoan ni angka dongan, songon dia hata ni angka ulos dohot umpasa molo hita tulang. I do hata ni boi sijalo tintin marangkup, nang i do nang hata ni sijalo upi tulang. Songon i ma isi ni kontenta di ombas on. Jala boi dope di angka tambai dongan songon di angka hata poda. di hata ni ulos, di angka poda na uli, di angka poda na tur, boi dope tambaanta. Songon i ma isi ni videonta di ombas on. Tongtong mangido hami tu angka dongan, atik di angka adong na hurang lobi manang na hurang singkop pandohan, na hurang andol. Hata ni natuatua ma dohononnami, asa jarijari sampulu pasampusadahon simanjujung. Bangko ma antong i hata dohonon, dalannami marsantabi. Tongtong mangido like di komen, asa tongtong tutu boi mangembang manang mangolu channelta on. Di like, di komen, di subscribe. Tarlumobi angka tua raja panuturi, atik di adong boi masukan, boi ma di komen dibaen hata masukan. Horas ma di hita saluhutna. Horas tolu hali horas.